w domu każdego poczciwego Ślązoka, Poloka, Litwina. W niedzielę je się rosół, w poniedziałek je się pomidorową. Dzisiaj, jak wiecie, mamy środę. Także złamałem tą świętą zasadę. Musiałem sam zrobić rosół od nowa. Zwróćcie uwagę, jaki piękny garnek. Tu wzór ludowy. No nie wiem jakiego ludu, ale jakiegoś tam na pewno. Pięknie, o, proszę. Proszę się powoniać. Powonię się. Ja! Będzie pomidorówa, ale pomidorówa hiszpanińska. Patrzcie to. Patrz, widzisz to? Po to chorizo ekstra jechałem do Hiszpanii. Leciałem, znaczy się, szedłem dzisiaj. Prawdziwe chorizo z prestiżowego portugalskiego sklepu w Bytomiu. Ale jak wiadomo, Portugalia, Hiszpania to jest bardzo blisko. Pyszna, pikantna kiełbasa hiszpańska. Uderzając, prawda, w nurty Zero Waste, bardzo popularne w dzisiejszych czasach. Tutaj mam pół fantastycznej, zapanierowanej na pikantno piersi z kurczaka ze wczorajszego obiadu. Także oprócz tego, że tu łączymy klasykę kuchni polskiej, śląskiej, środkowoeuropejskiej z hiszpańską egzotyką, jednocześnie nie marnujemy nic. No po prostu, to jest cebula, to jest czosnek, taki sos pomidorowy, po prostu rozwalone na drobno pomidory. To się też użyje. Tu, proszę Państwa, włoskie pomidory chopped. Wy może nie znacie tak dużo języków jak ja, to ja Wam przetłumaczę. Chopped to są, prawda, posiekane na drobne kawałki. O, ryż jak ryż. W ogóle choriza jest taka tłusta, że ją można smażyć bez żadnego tłuszczu. Chcę spróbować, czy się nie zepsuła od wczoraj. Pachnie dobrze. Smakuje? Wyśmienicie. Deska po krojeniu takiego chorizo już zostanie czerwona na zawsze. Ja jeszcze takiej zupy nigdy nie robiłem. Tak sobie to wymyśliłem po tym, jak zobaczyłem u Gesslerzycy. Ale robiłem kiedyś makaron z chorizo i był tak dobry. Proszę Państwa, choriza is finely chopped. Wege to nie będzie. No, nie będzie, ale ja nie jestem wege. A kto jest wege, ten... A nie, to kto słucha reggae. To sorry. Dobra, o Jezu, to trzeba cebulę pokroić. No to ja potrzebuję tak. Widzieliście kiedyś taki film Kroniki Riddicka? Tauchen das U-Boot. 25 Meter, feindlicher Schiff geradeaus, Ruhr 1, los! I poszła. Nie no, bez przesady, pół, bo to zaś potem to tłuste i ostre, to ostre, tu zaś gazuje i potem Natomiast żur śląski, tradycyjnie ważony przy sobocie, to było danie jedno w ten dzień. Ale śląski żur to jest żur! Wysoka Izbo, szanowny Sejmie, panie marszałku, a wiecie jak jest cebula po włosku? Cipolla. Czytałem o tej hiszpańskiej pomidorówce, oni dodają do niej ziemniaków. Nie no dobra, spokojnie. Nie jesteśmy w Hiszpanii. To jest hiszpańska pomidorowa, ale taka po mojemu. Cebulę, czosnek, chorizo i to mięso przesmażę na oleju, ale lekko, lekko. Przede wszystkim, żeby nie spalić czosnku. Kapeczka taka... tak... osiup. Kurczak, choriza, siup. Cebula, czosnek. O, patrzcie jaka fajna. O, uciekła mi marekwia. Dobra, teraz zrobię tak. Jedną kielnię sobie do tego, żeby tu, prawda, deglaze. Uwaga! Jest to w ogóle zjadliwe? Pewnie nie!
Zaskakująco dobry. Pryska. No, czerwona jak piekło. Czerwony jak cegła. Dobra. Rzucam te pomidory. Musi być zero waste. O, idź śluj pomidores. Czy to ma jakiś sens? O kurwica, ale dobre. O. Jedynie bym dosolił, bo nie soliłem tego prawie że wcześniej. Ryż, parboy. 2 razy przepłuchany. Siup. Siup. Tu widać takie te czerwone punkty tego tłuszczu z chorizo. On tu daje ten najlepszy smak. A tłuszcz jest nośnikiem smaku. Pamiętajcie. Korzyni. Pepper. Sobie dosolić, ale nie walić już soli, bo to wiadomo, tam dźwiga ciśnienie i tak dalej, bla bla bla. To kapeczka sojowego ciemnego. O, zobaczmy. Cośmy to narobili. No, wygląda jak pomidorowa, tylko że z chorizo i z kurczakiem. Czyli, że dobrze. Pachnie zajebiście. Ja, lej mi tego gęstego łodzola, ja. Tu, co prawda mrożony, ale może być lubczyk, zwany też dupczyk. Żeby był taki, prawda, sznyt restauracyjny. Proszę ja ciebie, test. Czy to w ogóle się do czegoś nadaje? No, powiem wam. Wygląda dobrze. O kurde, ty. Zajebista. Fes pikanteryjna. Jest ta choriza. Delicutas raritas. Szmek good. Bardzo dobra. Spróbujcie sobie zrobić. Taka inksza pomidorowa. Nie taka banalna jak zawsze. Pikanteryjna. Taka z ryżem fajnie pasuje. Z makaronem to by tak było trochę dziwnie. Smacznego i zostawcie łapkę. Nara!